Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, kay hirap hulihin sapagkat nangangagat. Sa letter A tayo, letter A. Tang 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 pakatang katang alamanga sa dagat, malaka at masarap, kahirap halahan sapagkat nangangagat. O letter E, letter E tayo. Teng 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 pakiteng keteng elemenge sedeget meleke et meserep keherep helehen sepeket nengengeget. O letter E, ay pala ay. Ting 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 pakiting kiting ilimingi sidigit milikiit misirip kihirip hilihin sipigkit ningingigit. O letter O tayo. Tong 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 pokotong potong olomongo sodogot molokoot mosorop mohorop holohon sopugkot nangongogot. Yun naman yu. Tong tong pakutong putong ungulmo sudugot mulukuot mosurop hurop huluhon supugkot nungungugot. Salbahe kanta na to, hirap.